Hello. Hi. Mienh muoz aac, yie mbuo naaiv ih hnoi duih mbiungc hlo haic oc. Beiv duqv yie gorngv daaih mbuo mienh muoz mbuo muangx duqv haiz mv haiz oc. Norm ziangh hoc zungv zaih deix aqv. Aav lamh deix 12 norm ziangh hoc duih mbiungc hlo haic. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. Naaiv yie mbuo naaiv duih mbiungc hlo haic niaa. Mv deix i ziex hnoi, a'hnoi horpc mv duih, ih hnoi naaiv duih mbiungc hlo haic oc. Ga'naaiv deix hitv corc mingh ba'lingh. Ih zanc nor zungv mienh muoz cou lingh duqv maaih wuom aqv. Kaux huaav. Duih mbiungc hlo haic oc. Yie mbuo ziang mingh ndiev hei nzuonx daaih. Kaaix naaiv beiv duqv mbuo mienh muoz nyei dorngx deic-bung duih mbiungc mv duqv. Naaiv liouc liouc deix ni. Duqv camv hnoi deix mv live stream aqv. Ih hnoi naaiv yie live stream caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv waac nziaauc hnangv lorqc. Duih mbiungc ba'laqc hlo daaih. Mangc mv naanc cien bei. Lauh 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 aengx live stream nyei, gorngv taux mbuo mienh muoz buatc nyei, beiv duqv mangc duqv cien mv cien orqc. Cien nyei nor bun yie zatv nor bun yie oc, yie hiuv duqv cien maiv cien yie aengx zoux. Duih mbiungc hlo haic oc. Se se nyei ni. Naaiv. Ih hnoi yie yiem biauv hnangv, ziang maaih liuz gong. Duqv, yie bieqc norm mangc gaax maaih haaix nyungc. Bieqc ndau daaih mangc mv zien orqc. Meih zorqv duqv nyungc lai naaic? Yie kaax. Mv zuqc an aqv, duqv mbuo. Mbuo lauh deix mbuo. Lauh deix se duqv bungx daaih. Kaax deix. Mv deix caux se guei dieh bouc. Ih hnoi yie mbuo nyanc i nyungc zuqv dieh bouc hnangv, mv deix dieh bouc ndapv, zorpc zeiv wuov qiex sui, zouv daaih caux mv deix se dieh bouc biangh. Nyanc deix i nyungc hnangv. Yie maaih i dauh, buo dauh ganh yiem biauv. Yie kaax, o, naaiv nziaaux daaih niaa. Zorpc zengv, qiex sui zorpc zengv ndau wuov deix cong, ninh ndaangv ndaangv nyei. Hnangv deix live stream daaih ninh mv nangc duqv nzueic. Bun daaih youz zoux nyei youz naaiv oc. Meih mbuo haaix dauh buatc nyei nor meih mbuo zatv nor like bie oc. Zinh dangh mangc ziv yie live stream bei. Duqv hmuangx haic ndau. O, yiem naaiv nziang. Faan ndau mingh. Naaiv se yie nyei youz oc mienh muoz. Hi. Ninh zinh dorng zouv hnaangx oc. Cho đứa em mình một like. Laengz zingh oc, longc em sai dauh aqv. Mướt TV sao ta? Sao biết được. Mướt ớt TV se haaix dauh aqv? Yie mv nangc hiuv naaiv. Oc, zeiz nyei oc, Phúc Minh oc. Phúc Minh. Laaix diqv dien. Hnangv gaax dauh nduov. O, Cun Gueix aac. O, Ngọc Sơn aac. Meih haaix zanc daaih taux naaiv daaih, Cun Gueix aac? A'cangv. Yo, daaih diuh mbiungc zungv. Yie kaax meih gorngv. Aa, yaac dangh buo hlaax horc. Meih nzuonx duqv mbiungc daaih? Cangx duqv faanx? Meih faanx ni? Aav? Orqc, maiv duih mbiungc wuov meih ganh ganh daaih. Wuov a'cangv yie mv buatc meih niaa. A'cangv yie mv buatc meih niaa. Hitv aengx buatc meih daaih orqc. O, mbuo i dauh zorqv norm fangx bun meih maa mangc orqc. Daaih ziex dauh daaih. Yie mbuo i dauh aengx zorqv norm fangx oc. Mv dauh dorn naaiv, daaih taux yie nyei biauv daaih. Nqaapv norm fangx daaih, deix bun meih maa buatc orqc. Meih maa duqv lauh haic mv buatc meih mborqc. Aav, zeiz nyei, duqv lauh deix aqv. Duqv ba'ziex hei aqv. Ih hnyangx meih duqv nzeix kan aqv? Duqv nzeix kan nyei. Duqv mbaengx nguan aqv, mbaengx nguan aqv. Maiv duqv. O. Aav, maaih duqv nzien paax nyei. Mv dauh dorn oc, heuc, meih mbuo heuc haaix nyungc? Aav, Fun Guaix orqc. Meih duqv mbu'ziex hnyangx? Yie taux meih nyaah. Fun Guaix duqv 5 hnyangx. Wuov, ih hnyangx doqc sou liouc nyei. Ih hnyangx doqc sou liouc nyei duqv nzeix kan, duqv fin-saeng bun kuaaiv nziemx taaix, duqv yietc kuaaiv nziemx taaix. Yo, nzuonx nyei naaiv. Wuov zanc nyei doqc sou mbaanc dauh maiv duqv nzeix kan, maiv duqv nziemx taaix. Mangc naaiv guh gapv deix mborqc, hnangv nyimv nor haac. Maiv deix meih buatc yie aqv nor. Deix meih maa mangc liuz se meih maa buatc meih aqv orqc. Mienh muoz, mv dauh Ceix Cun Guaix duqv 5 hnyangx aqv aeqv. Naaiv yie aengx ziux diqv dien. Ndau wuov naaiv zinh dorng duih mbiungc ba'laqc hlo haic oc. Mbuo yiem biauv maaih deix mienh muoz mingh zoux gong, deix dinh nyaanh yie mv baac yie zungv mingh aqv. Yie zungv zoux gong aqv. Ih hnoi naaiv ih ndorm dangh maaih diqv dien, maaih diqv dien gong nor, hitv nziez daaih. Naaiv aengx caux naaiv dauh Duaan gorngv daaih waac. Wuov meih nyei buoz-zorng maaih diuh mba'biu wuov zorqv waac mborqc. Deix meih nzaaux nzengc deix hmien oc. Nzaaux nzengc deix hmien cingx daaih bieqc div daaih hnangv yie nor mborqc naeqv nyei hmien, hmien baeqc baeqc nor naeqv oc. Zeiz nyei aqv. Zeiz aqv. Deix, o, meih buov haav mborqc? Mv nyanc ndie? Aav, mv maaih ndie. O, gux mingh lorz ndie oc. Heuc meih mbuo nyei a'gux mingh lorz ndie daaih bun meih nyanc oc. Deix aac. O, dangh buov haav ni. Caux mv dauh Duaan gorngv diqv dien waac hnangv. Ih hnoi naaiv ninh duih mbiungc haic oc mienh muoz, duih mbiungc mv gunv ninh aengx daaih naaiv faan ndau daaih. Ninh yiem ndau-haav maengx, yiem ndau-haav maengx, ziux naaiv daaih. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh mbuo zungv mienh muoz mbuo guangc ziex ziangh hoc mangc yie norm live stream, yie live stream diqv dien bun mbuo mangc hnangv oc. Falong se haaix dauh? Mv naaic hiuv duqv oc, maaih deix mbuo maiv naaic hiuv duqv. Laengz zingh oc mienh muoz yietc zungv guangc zengv ziangh hoc, meih mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih mangc norm video live stream naaiv yie ziux diqv dien yie mbuo naaiv dorngx daaih bun mbuo muoz-doic mangc nziaauc, aengx caux zengv caux mbuo mienh muoz gorngv waac nziaauc hnangv lorqc oc. Mv baac haaix ziouc haaix norm dorngx nongc duqv se mbuo mangc oc, nongc duqv nor mbuo aengx mangc deix nyei norm haic. Laengz zingh camv oc. Haaix dauh buatc nyei nor siev zengv yie oix meih mbuo zanc nor buoz-ndoqv nyei bie like norm, aengx caux zengv share bun mienh muoz deix mangc oc. Laengz zingh camv. Bye bye. O, mienh sieqv dorn, mienh zoux gong nzuonx aqv loh. Ndortv nzengc aqv mbuo. Yie mangc gaax. Yo. Meih nyei hec ni? O, duih gorqv-mbiungc hlo daaih wuom taux niaa. Maaih daaih hnangv nor se mbuo nyanc hnaangx oc. Laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh yietc zungv mienh muoz guangc zengv nor kuv ziangh hoc daaih mangc norm video. Bye bye, yie mbuo nyanc hnaangx aqv loh.